Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo nia strebas. Bonvenon Esperantion, en bonvolo familion. Esperanto. Saluton! Apenaŭ kredeble estas, ke ni atingis la lastan lecionon de la vidbendoserio. En la nuna leciono ni kaptos okazon plifortigi gramatikaĵojn jam pli malpli konatajn. Ekzemple, participoj. Participoj povas finiĝi per a aŭ ai, adjektivaj participoj, kaj e adverbai participoi. Tamen, participoi povas finigi ancau per o. Temas pri substantivoi. Exemple, Carlo curas, do li estas curanto. Se li cesas curi, li estas curinto. Sed se en la estontezo li refoje partoprenos maratonon, li estas curonto. Kai se nun ekdoloras al vi la kapo, trankviliĝu. Esperanto baziĝas ĉefe sur logiko. Kai sendube vi rimarkas logikon en la sinsekvo kaptinto, kaptito. Kaptanto, kaptato. Kaptonto, kaptoto. Jes, unua vide cio aspectas confuse, sed compare cun naziai lingvoi, Esperanto oble pli facilas, pro sia interna logico. Tamen suffice pri logico. Logico, fundamenta en la strukturo de Esperanto, estas shaine tute mal fundamenta en la afferoi de la familio bonvolo. Jam estas tempo ekci kiel solviĝos la problemoj de la familio. Do, rigardu, aŭskultu, ĝuu. Oh, Felisa, okazis io terura. Jes, vi fariĝis filozofo anstataŭ io normala. Ekzemple, buŝoforo, fotografisto. Elektristo. Io pli terura. Mi memoras, vi fariĝis membro de la Akademio de Esperanto. Jes ja, terura sorto. Ne, ne, io eĉ pli terura. Ho, mi vidis ĝin surplanke. Ĉi tie, surplanke, kuŝanta, senmova. Sed ŝi ne kulpas? Credu min. Kion vi vidis, kaj kiu ne culpas, Georgo? Cadavro, sternita, senspire, Helena. Mia filino, mortinta, ve, oble ve. Ne, mia ne tiel. Mia filino, ne morta. Tiel. Ne, ne. Attentu, vi prescau forbatis mian nason, sed kion vi faras? Kial vi tiel posas, tiel gestas? Karlo, mi koncentriĝas. Be, ĉu vi volas ke Helena skulptu vin? Baf, rompita la koncentriĝo. Ĉu mi ne vidas ke mi ekzercas min? Be, se vi volas ekzerci vin, ne prostreĉi la muskolojn de la kruroj. Jen, bona atleto, bona curanto, bezonas... Bonai muscodoin. Sed, mi ne estas curanto, ne plu. Mi estas curinto. Curinto? Sed, mi ne exerzas min atlete. Mi exerzas min actore. Actore? Nu, sam kiel vi poete. Be, ciu esperantisto estas poeto. Sed, vi ne estas... Diletanta poeto. Male, do,
Ancao mi volas liberigi la talenton en mi. Curi mi capabras, sed actori. Actori? Be, vi neniam trainigis. Ĉu mi ne nun aktoras? Ludante la rolon de araba sinjorino. Be, Yolanda tuj rekonis vin. Yolanda saĝe juĝis. Jes, tamen, ĉu ne viaj gepatroj mi sukcese trompis? Do, imagu la plej kortuŝajn rolojn de niaj famaj dramistoj mi ludos. Bagi, Bolton, dum universalaj kongresoj mi aktoros. Prezentante originalajn teatraĵojn, neniel tradukitajn. Be, fantaziaĵoj. Kaj verkos por mi la originalajn teatraĵojn. Vi, Kalbo, vi! Ne, la kadavro ne estis Helena, ci estis la kadavro de la impostisto. Impostisto? Kiu impostisto? Ho, oh, nu, sciu. Egale. Tamen, se existis cadavro, kie gi kaŝas sin? Hau, ĉu gi fortrotis kiel komplezema cadavro kaj sin enterigis en tombejon? Oh, nun vi primokas min. Ne, Georgo, vi primokas min. Ĉar cadavroj ne moviĝas. Male, se la cadavro farigis fantomo. Georgo, ne plu. Sendube la cadavro existis nur en via menso. Do for, mi ne plu toleras. Iru a la presidanto de la academio kaj discutu participoin, aferon ita, ata. Oh, la presidanto! Ge presidantoi, certe, la charma araba signorino, kiu verdictas pri mancantai accusativoi, certe capablas verdicti pri mancanta cadavro. Yes, mi iros. Signorino? Sed la presidanto estas signoro. La araba signorino estas simple pasport serva gasto. Jove, Georgo malsanas pli, ol mi credis. Vere, multe pli bone mi fartas, dank al vi. Ho, ne dankinde, nenion mi faris. Sen dube, mi terure embarasis vin, parolante pri paradiso. Neniel, signoro, char trafis vin terura accidento. Tamen, diru. Kio okazis? Jen, frenezulino, blekanta pri ŝafo, kaj alia frenezulo, kiu taksis min prezidanto de la Akademio de Esperanto. Ho, eklumas ĉe mi. Mi esploros pli. Sed, zorgu, gardu vin, jen homaj danĝeraj. Eble, kaj eble ne. Tamen, dankon pro via averto. Jen, signoro, simpatia. Vere simpatia. En mia capo, anstataŭ sinfonion, mi aŭdas kakofonion. En la oreloj, anstataŭ harmonion, mi konscias nur manion. Ĉar en la kafejo, anstataŭ amon, mi trovis nur dramon. Jes. Quasau televida dramo, murdo mistero, sed kion fari? Ĉu iri al la polico? Ruselo parolis pri detektivo. Kio? Ĉu do stulta kaj surda detektivo? Do, bone. Pri la detektivo mi rezignos. Tamen, restas problemo pri Helena! Ve! Cara, amata, credu min, cio cion mi canzone cantis, cio cion mi musice messagis, estas la plei pura amo. Amo? Ne! Tui, cia mi audis la sonon de via voce, estigis en mi misterae melodioe, neconatae cordoe. For, malfeliciulo! For!
De unu malfeliciulo al alia, for! Kio? Oh, cara bardo, je via amo mi ne indas, ne niel. Mi petas vin do, forvisi min el via memoro, forgesu min. Forgesi? Ne eble, vin mi catis, cae neniam liberigos. Ho, oh, pardonon. Kio? Oh, ne gravas. Sendube vi exercas vin, preparante vin por grava parolado antaŭ la Akademio de Esperanto. Kio? Ho, jes. La Akademio. Nu, via prezidanta moŝto, mi volas paroli pri iom tikla afero. Sendube la prezidanta moŝto povos saĝe konsili. Nu, eminenta sinjoro, mem evidente, ke vi volas, ke mi fariĝu oazo, kie vi povos sensoifiĝi en tiu ĉi vasta dezerto de homa ekzisto. Estas por mi honoro la plej alta. Kiel mi povos vin servi? Nu, via prezidanta moŝto, opinion pri kadavro mi petas. Kadavro? Jes, ekzemple, kion fari kun ĝi? Nu, kadavro, substantivo. Oni povos ĝin adjektivigi. Ekzemple, la ulo havas kadavran vizaĝon. Au advervigi, li mienis cadavre. Ne, ne, vi miscomprenas. Au el gi crei ig verbon. Do, la soldatoi cadavrigis siai malamicoin. Au combinigin cum affixoi. Cadavreio, cadavragio. Bid, cio lexebras nia lingvo. Au eble? Ho ve, se tiel consilas la Akademio, ho ve! Ne credebre, ĉu mi iel pekis kontra la fundamento de Esperanto? Ne, mi komprenas absolute nenion. Kiel vi krimis, diru? Credu min, tio kion mi faracis, tro abomenindas por esti eĉ frustrata. Mi estu kunkalkulata kun la fiuloj de la mondo, kun la monstroj, la diabloj. Sed amo, kara Helena, amo venkas ĉion. Kaj do mi fuĝos tien, kien eĉ birdo ne flugas. Ho ho! Kaptita! Kaj estas vi, sinjoro, kiu iros, kien eĉ birdo ne flugas. Kio? Ne, neu. Mi vidis vin eniri la kafeon, mi aŭdis. Kio ene okazis, kaj sekve mi arrestas vin. Mi travivas koŝmaron. Arrestas vin pro la murdo de la prezidanto de la Akademio de Esperanto. Kies kadavro kuŝas en kafejo Zamenhof, kie kuŝos estonte nur miaj kanzonoj, ne viaj. Kaj nenio, neniu savos vin. Tamen mi savos vin. Ĉar kulpas mi! Silentu, fraŭlino Helena, ne ŝovu nazon en fremdan vazon. Sed la vazo ne fremdas! Bonvole, iu klarigu, kio okazis? Volonte, en prizono. Venu, kien eĉ birdo ne flugas, sed bardo... Jes. Ne! Atendu, atendu! Hey, signorino, kie estas mia oranĝsuko? Ĉu vi mem devas kreskigi la oranĝojn? Antaŭ horduono mi mendis kafon. Ĉu vi mem devas rikolti la grajnojn? Mia komputilo ne funkcias. Helpu min! Kaj kie la muziko? Oni promesis bonan muzikon, elstaran kanzoniston, kaj nenio aperis. Ĉu mi mem devas kanti? Ne!
Paciencon, mi petas, cio arandillos, cio. Jove, Georgo, Carlo, Helena, Yolanda, chefe, la cantanta, detectivo, ¿quie vi estas? En carcerigite, prisona miser, en tombigite, en cerxenane. Circaate de baroi, gradoi elfer. Amen cantas, en hele esper, char la nigron traboras radio, radio de forasun, curagion spinata lum strio, fadenon ho de fortun. Radie ni comunicijas per ora silenta son, cae tiel sen voce audijas che vi mia am canzon. O tiele messagas espero pri ec radianta am, Sias che am kai libero ec flagras pro sama flam. Yes! Arestita estes la monstro kiu mortigis, brutale bucis, la presidanton de la Academio de Esperanto. Huh? Eh, kio? La presidanto? Yes! Kai la poltrono nun svitas en plei nigra, plei profunda carcero. El quiu escapi ne eblas. Momenton, ciu vi ne diris presidanto? Mi jus parolis cun la presidanto. Amuse, yes. Parolanta cadavro. Sed ne eble, signoro. Ne eble. Signoroi, mi provas riposi. Ve, parolanta cadavro. Ve, fantomo. Ve! Acto unua, acto dua, acto tria. Jen, la fundamento de teatrajo classica. Sed, ĉu mi vere volas farigi dramverkisto? Ĉu tiel mia vivo farigius tragedio, se mi malsuccesus? Au komedio, ĉar pro mia manco de talento ĉiu primokus min. Kaj tiel, anstataŭ estigi komedioin, mi mem farigius komedio. Ho ve, kion fari? Se vi estas nek cadavro, nek presidanto de la Academio, kiu vi estas? Mi apenaŭ plu scias, mi konfuziĝas. Denove, girogozo simptomo. Kio? Nenio, signoro. Daŭrigu, mi petas. Nu, oni kredis min lingvisto, mortinto, atakonto de juna sinjorino. Pardonon. Sed fakte mi estas impostisto veninta ĉi tien por kolekti ankoraŭ ne pagintajn impostojn. La impostoj? Efektive, mi preferas vin fantomo. Ĉu vi ne volas refariĝi fantomo? Interese. Ne pagitaj impostoj. Do, kiu? Ne paginte, crimis meritante encarcerigon. Pardonon, Felisa attendas min in la cafeo. Do, mem evidente ne pagis Georgo Bonvolo. Perfecte! Do, arestita, signoro filosofo, pro imposto ne pago. Do, prisonen. Ne! Vi iru prisonen, signoro detectivo. Vi iru! Kio? Detectivo? Prisonen? Yes, por liberigi tiun kiun vi senkiale accusis. Accusis pri mortigo de vivanto. Yes, tre viva vivanto. Iru! Ve, mi credes che mi ja suferas pro Georgozo. Yes, yes, mi iros! Do encarcerigite, prisona miser.
begibte en certsen aer circate de baroi gradoi elfer provi mi cantas en hele esper. Ho, visitantor, mi bedauras, signoroi, che mi ne povas proponi refreshigajoin. Kiel hotelo, almeno spezzo de, gi nenia luxas. Yes, yes, mi scias, kio farendas, signoro. Shainas che okazis miscompreno. Nu, bone, do, fushajo. Tio estas, cio renversigis, char mortinto malmortis, cadavro malcadavrigis, ja, el fantomo, homo. Signoro, vi estas libera, malgiuste accusita pro la stultezzo de la detectivo. Ciu libera? Do, la sum radio. La amcanzono, ili savis min. Sed panio, diru poste, Helena, poste. Intertempe, bonvolu porti ci tion pleton cum pomsuco alla cliento. Tien, sed panio, vere gravas, urgias. Urgias ancau la pomsuco, iru. Panio, mia pasport serva gasto, volas ion diri. Yolanda, bone, nu, citi un pleton cun teo, portu alla gasto, alla cliento, ien. Sed rapidu, faru, faru. Tu vi, estimata signorino, cerciu sid locon, mi revenos baldau, ien, prenu la menuon. Finfine, signorino, nu la nepagitai impostoi. Cio? Nepagitai impostoi? Oh, savu min, tenu min. Oh, Felisa, la plei bonai novajoi. Oh, sed cio ocasis al sci? Bardo, cara mia. Nenio, neniu disigos nin. Por ciam, duope, vi cae mi. Triope, cun nia sciafo. Momenton! Ne forgesu che iu inter ni crimegis! Che iu inter ni pro nepagitai impostoi iros prisonen! Oh, Felisa, credu min, sen culpa mi estas, char impostoi, jen afero tute mal filosofia. Yes! Kiel prisono. Haltu! Haltu! La filosofo, Georgo Bonvolo, ne iros prisonen. Flora Bundo? Jen. Ien la mono, cien vi bon core, el via te crucio prunte donis al mi. Ni donatsis! Prunte donis al mi! 1590 steloi. Plus intereso. Sendube, pagitai nun estas la nepagitai impostoi. Kai ien, neniu iros prisonen. Ah, de nove! Attacas min! Ah, Georgozo! Carlo, permesso che mi vin gratulu. Be, gratuli? Yes, en la viadilo, sur voie, mi legis vien poemoin. Poemoin? Yes, en fonto. Vidu. Tie ci estas. Be, miei am poemoi, pri la doctoro, la cruelino, sed mi ne comprenas. Kiel, kial miei poemoi aperas in fonto?
Mi ne sendis? Alia mistero? Non estas mi, kiu pro gioio estas svenonta, falonta. Ne faru, ne faru. Do, ni cantu, ni fest cantu. Ancau vi, signoro detectivo, kelnero, kiu ein vi estas. Nu, Carlo, vidu, kiu sav angelo lasta minute eltiris nin el haoso. Ĉu vi same uzas vian talenton por originale teatraĵe verki por mi, via aktorino? Perfekte! Esperanto estas glano kiun plantis Lolo Zoo, okulisto clarvidanta. Glano quercae crescis nia verda lingvo do plantantes arcante neniam plendante nian quercon prisor muni fossante tondante tut monde cantante esperanton crescibuni el ci al mi la roso narciso cae bunta fuxi sed floro cun oro veninta al mi mil stele superas jes filosofi cantante sarcante neniam plendante nian quercon prisorguni Sante tondante tut monde cantante Esperanton crescigu ni El prisono venas zono premsu foca en libero nestas pero gust el voca sed balsamo en ci amo estas ja la riĉa gamo de la lingvo de la knabo Bialystoka Cantante, sarcante, neniam plendante, nian quercon prisorgu ni. Posante, tondante, tut monde, cantante, esperanton, crescigu ni. Cantante, sarcante, neniam plendante, nian quercon prisorgu ni. Posante, tondante, Cantante, sarcante, de mia, cantante, mia, fermon, frisorgu ni. Sante, tondante, tonde, constante, esperolas, che li restu ni. Guitaro ludante, gioie cantante, la mondon travagis mi. Sed fine vidante, amon spertante, resti mi volas cun vi. Mi ne estas riĉa, sed plene feliĉa, se brilas la sunor colora. Ser eĉ pli contenta kaj jes eloquenta se sonas muziko en cora. Gitaron ludante, ĝoje cantante, la mondon travagis mi. Sed vi nek vidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Dividu kun mi do en amo kaj fido con magion mielon, docune accorde
perfecte accorde ni creo.